Simak perakiraan cuaca dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, besok, Senin, 23 Oktober 2023. Mengutip BMKG, Go.id, Sumatera secara umum hujan ringan, namun Sumatera Selatan, Bengkulu, Jambi, Sumatera Barat, Sumatera Utara, Aceh berpotensi hujan sedang. Jawa secara umum cerah berawan. Bali, NTB, NTT secara umum cerah berawan. Kalimantan secara umum hujan ringan, namun Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara berpotensi hujan sedang. Sulawesi secara umum cerah berawan, namun Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Sulawesi Barat, Sulawesi Tengah berpotensi hujan sedang. Maluku dan Papua secara umum cerah berawan, namun Papua, Papua Barat berpotensi hujan sedang. Dikutip dari BMKG Go.id, berikut daerah-daerah yang perlu waspada potensi cuaca ekstrim, Senin, 23 Oktober 2023 sedih. Wilayah yang berpotensi hujan lebat yang dapat disertai kilat, petir dan angin kencang. Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Bengkulu, Sumatera Selatan, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Sulawesi Tengah, Sulawesi Selatan, Maluku Utara, Papua Barat, Papua. Wilayah yang berpotensi hujan yang dapat disertai kilat, petir dan angin kencang. Jambi, Lampung, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Kalimantan Utara, Sulawesi Utara, Sulawesi Barat. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.